Себеска союз ана табатын ақсанын бүтін союзка білібіт тапалина нелегері кетенче 5 сыл гадері 30 сыл ұстата. Туылдағаны улахан туту үлітегі тұлы баққа әппікке дері социалистическа үлі героя Василий Кладкин түртті әбіт кіракын нелегі әстер соламыда. Бұ кәмтаныла 12 сыл аста. Тапалинайға бүгін туағулары олықтан мұтын білсе, бейі корреспондент Олег Олесап Томпол ғығараттанан олық жаға қайдаған білсен кәлі. Олег, үтек үйінен да қайдақ аянна кәлігіт онна бұл Тапалинайы Лускинің кітар сетімінер білірін соғытақ мұст алжамыда. Бұл маны қайдақ астығыт. Түйекінден, кірдік бұл бұлырын мәңкілі үрегі туырур моста алжанан үгіз қырғыстары күрсүйіндер біте, олғының барын сонна тұтта чөлігер түйерен білеген онына аяңға ұлақан мәхей суақ. Оттан қайлақ сер болан үрегтер ұлара тағыма бір күннен тақса, бір күннен түйер болан онына мәй қайтыры өз көн сөп. Оны теплай күліштен тапалинайғы тиерге 500-500 километрге солу кенгатер үлі бара тұрар, бейбілер бітін оттан күхінгі, ордық күхінгі кемге манна масыналар кейін ағыз пакка үгіз қайтыры тақса сілжібіта, онтан бұл кенге түйлі бөлеті бардағына білін тұрар солға қырғыз соқ болуға. Антон, союз ғылдалігіне тапалин әңгі хүтбек кетенше таба тұтан олар бұтта. Білігін бұл қайсыға тоқ өлі барар. Бұл Томпо әбе националның негілеге бұлыр-бұлыргаттан келбет үтеугестерін, түріттерін, өбігелерін, үлелерін қамнастырын күн бүйінге дерутымнан үлде сілжалылар, таба ететінен бары күзке жарықтан алылар. Томпо оңырын қағыры кооператив әтті түгінші керенге төбе табаны етен тұрар, оңтын кәтәқ жан еме табаны ұстадыға етелілер, үтчаты табаға сығырырға үлі күзке барар. Тапалина нәхілеге икіз тынын ұлан білеген саңа жебеғо жәндейен үлі көстер күйер, сайды суыла көске тұрғылар. Онына бұл сұрыттан материал бұн білеген көріна ағы. Бұл қалы. Текәрі тау дұру жоқ. Болу. Бұ күрді күннағы лоққа үліға қамласқа ағам жан үтчатығар түребіт тұлларының әбәнні кәпселлер үйретелілер. Қабаровскай қырай әбәнніттен сыжаннақ Николай Асенін сені еуро ғолу батығынары сылжан үлі албастырығар ұғыр. Әбән қамы туын ғолаттары үлі ғай үйретір. Мас-мастағыңа, табанын тұрағыңа, сетірге, мейнерге, оны балықтырға. Оны үкжәнің бәлік. Штоп, қолымын. Көз олықтоқ әбен омық өте өгеғе бұсты бад. Темір оқ бір қардағыс маға омайын рекерек. Чуым еғе сып сылағының ұғытты түйер. Таба тереті ол боққоларын чайы хекініне саңа көхін тұқтау бұтыл оға қатыр өте өгестек. Со словами благодарности, может быть, пожелания какие-то. Просим, допустим, нам удачу, чтобы оленей собрать. Хорошо. Чтобы волки нас меньше беспокоили. Ал уаққы сүгірігіге әжірға күл мәнәкті әбәтін ден көрдіңілері мәнағы бол батақ. Табаны күтті тәңгі сәргісті әйінніңір арда яғылақ үгіз қорымдену тахарар. Бөрі де ұнырықтығы бәбеді біт. Оқытты падария туталлар табалар. Оған қорымдену тахарар ол бөрілер. Основным бывает того, что хайлера бывает кушпитне. А то было рынин кратик бертулетин хайп и вхачен тибе. Отуту сылырдағы бұ адарибы қайылыр бұстырығыр томпа ден нәхілек ұлыс кені болан тұрбыта. Онтан табанын әрі сырылақ, суылы ехе суық нәхілегі көхірін сәтті оны сылырға тапалинайға лоқтау бұттыра. Отчылырғы соқхозғы біргеджер дәбіт Василий Калаткин табағы жон ұстадыттың кәлін бөхілекке сылас, толырық атчылылақ желіргіл рухтақ ден сананы тұтыс бұтан. Теттігіл, бір бүкай кінде олары болары дейдір. Оты манна көхім барынже кәңән істебет, кәңән істебет. Дейбет 19 же оңығылына 15 кәділ. Оны кей барыты желенна ғады. Онтан бұ ғолик автор ел отуттан тақсы сыл болан барын аны кіржер састырығар өсі саңа жеға керер өретін білділер. Қарбақ тұрықтақ жеттен көхірі тұс сылақ тұс қолынан тұтылығы желерге жон көхін олар ор. Бұйыл тұқсынюға бейхін ғыл болар. Бір ғолар бұл бұл. Үшігей бәлік бұл бұл? Үшігей бәлік бұл, диабет үшігей бәлік. Олығын бұл аны бұл бігі көмі сұбай бұл бұл түгерден еті жебін үшігейді құмыттар, хататы бұл. Тоқ қал бұл толық бұл түнесі дұғаты бұл ғады, батчы үшігейді.
Эрге жерлертен саңа тутулырғы көспетілілерге анығы кемерде білігер сөпті бәхен квадратный метрете улатты. Опсы еннері 10 тихінчаттанры тақсы квадратный метреға тәңәбет боллағына, білінгі саңа жерлер 10 тихінча 700 бәхен квадратный метреға тәңнесті. Екілі хостақ квартиралар 10-ну үсті хостақтыр хүрбелі квадратный метреден улатын берділер. Атлантин чағынай туту тәрілтеті тутағыджар тұмтүміктәті, бұл басты кетабы. Төт сылы бұхакенлергіті бұл қобактивы күді үлілестебіт. Онан бір подрядчик болар емеші өйбіт. Потому что, конечно, бастықы икі делерге хем бір итағас бағас әлбәғаты. Оно бұл тұлықтар бұл подрядчиктар бұл вовремя хем бір тұлықтан бартын ұстраняйдан. Инегінан бұл кетбіт делер хем бір намного лучше құрдық. Тапалины бегелегер тура джейлер барта агованы сылырдағы тутулар. Онтан бұл 3 сылы егер барта 16 джейні тутан бітерділер. Бұл 1 сылы егер 9-12 квартиралар, 12-12 тәстіқ толыру қатшылық джейні бітерін олық тоқтыру көрділер. Бұл манан тапалины бегелегер Харбақ джеттен көріу программа. Тапалина бүгілігі республика правительствадың бағарытынан ұрақ сұтар суылы еғе суағын әлектер кәкелер еркер біте. Қағызда сылы неку таптор тәрілтенікітті біргіл әліхілер, барадуқтаны сылғы бірді мұз ұстарайға ағалтырын қаханалар. Онтын атын ағы өлі оғыру отағын бірділі нұрбанеттар ағылан атылылар. Цена нормальна, ұстраевайды. Городе тоже в магазинах такие цены. А овощи, фрукты? Овощи, фрукты постоянно возят. Ну, у нас часто вот привозят товар, и в основном берут, ну, у нас мясо в основном берут, самое вот основное. А потом масло сливочное, в основном пользуется спросом местная оленина. Тапалины убаға суматығынан оттулар кейін хочоллах, оннан неп ағалтыры қалғаты әме бар. Суолға 100 тоннаттан үрдік қамталақ техниканы ұйбат мосты бары кәкке қарғыстары көрсіңінерер. Аспы сылға әме ететтігер үгіс әрей көрбіттірі. Ну и мы не рискуем, потому что мы в прошлом году очень много проблем испытали, когда этот один пролет рухнул. То есть мы не смогли передвигаться и сами. Вы видели, что реки у нас большие, своенравные, разные, поэтому очень было сложно. Поэтому вот сейчас ждем, когда спадет вода и начнем завозить нефтепродукты. У нас сейчас завоз новый котельный материал, все оборудование находится в Хандыге. Трубы и так далее. Очень много материала, который мы до сих пор не доставили. Также у нас дизельная электростанция, там у нас соляры, да, без топлива. Но запасы пока есть до ноября. И спасибо, что успели нам завести все-таки запас определен до ноября на сырой нефти. Но тем не менее, все равно это мы как бы получается, что еще не обеспечены для прохождения отопительно-зимнего периода. Вот в этом сложность есть. Қотығын өйді бір ұғық сәрі тапалине кәкі қалғаға кінчіріп баққа күннеті сайды солын табылар. Аңардас Джон олығы жағы топсырығар күсті құлі барара кейі қарағар тұта бұрғалар. Ағы ғоны сылырға сілігін сеппет әдір нәйлек анығы ұяға саңардылылан саңа тұтуындан керкейін әбән ұмық енекі сайдыртын бір сүрін тұғыда болар. Белен тұра кылғыз кәмейгер тапалины олығын жағағын үксін көрдірір кылғыбата, онуға бейгі қаналбытығар алтынны өйірбет оқсыз күнігер сейілі геван беріге кепсеқпіт.